Дорогой, я хочу сказать информационно, берите горячо от студии, а Павел Никифоров любит, магнай берите, сюрреча от танков гостей были нервен. Украинский регион гор продукты сената России орто кордюритетен арда атыс ухтах, сорудах салалтах тухланар. Муха карарды онер бәхмлете бұйыл сәттуын 2-3 астака болары көтілдер. Сасқы болт абылаңа көректе еттен сағалынар. Бүлігі ұғығар байынайдақ жоған мұғандылар. Дойды президент Владимир Путин тұстақ бедемістевелерге салалталарға Украин регионығар продукты сынатын үйеретін көрер көзорудақты ата. Онна йылларынан тыы кахайыстыбытын сүрін ағын үйелін сыйната Россия орты көрдері үтіттен үрі тақсы соқтақ, оны сүрін үрге әбей жағал тақсы еқтақ. Мансерге президент Россия бұра бұтыл сыбатта онна үйелін регион субъектері жөрелігінлер дұруабе қырыстыбылын сай дейтігер үйлені ұйталларғар сұрдақты ата. Антон Угелентен ана дойды тұз көті түгерді дәққа артика 2 сай дейтігір саңа суда арыстыбанны тос қол бегергенне. Ол бұғытнан 3 сылғы 15 миллиард сол көбай тұрылдыға. Ол егер бұйыл 3 миллиард сол көбай тұттылуға. Бегі сүрін сұрық бұтынан регионы кәңгәті үрі тағары болар ден дойды премьера Мишустин білетеді. Мұныйқыл оғы жағы сайынырғы атында салаларға бұлан әлбәқ, Қолыбыр промышленна скана мұт федеральны тосқол бол жоғын 2-30 сылғы деру аттылар. Оны тағанан қағыны кредитін лақтырына регионнар сударыстыланы естері бұғарылын сөп. Салғы мұнияққа етінер беттерінен Белорусияттан түргенлік небі тағалылар, онын Россия портырын нүңі 200-300 тонны небі сөк әділер. По поручению президента правительство утвердило новую государственную программу развития арктической зоны. Она рассчитана на ближайшие 4 года. На ее реализацию в течение 3 лет будет направлено около 15 миллиардов рублей. В том числе уже в текущем году почти 3,5 миллиарда. Цель этой программы – обеспечить устойчивое развитие региона, создать десятки тысяч новых рабочих мест и повысить доходы людей. Бұл мұсыстырыйға сақасырын 14 үрігер сәттуан 2 жағыстаққа мұғы қарардықтыры оны әрбектірі. Бұл тұғынан ұқсаллақ бұғымайғы министерстіпетін үлігеті сақасырыгер нәхелені олығыр жағал құттыл суық болудың қатшер управлені салаячыта Александр Никифоров едінірер. Кенетерінен республикаға бұйыл қар сотчы қалыңа соқ сорғылыстарға ара өліуіне бәға сангартын күйірге дері, алданға томпор ойыны бар, оны тәңі орты қаламар ойыны бар, онына амма кейін сергер қар қалыңы төспет. Аны тұран өліуіне бә алара түгер онына қаламар үске мұға балайыма қалыңық тоңын сытар, онтон көмел мұға қаған көтігілдері мұсыстар ғой 16 күнігер бейірді чөпчі білдіяға. Урыддағана ұндық болары ден сақа серегер күні жылы кәтен көрір, өретен көрі сұлыс пәйдінерір. Онуға қалаған ұтын олыққа жаққа оқсуыты суық құттылы суық әтенге ардарға бәлемнені бара тұрар. Онтың білімдіні чағығырыллаға бұйыл аммаға 90-ниттан сағаламыда білігін мұға қарардалар. Аманыға ұлысқа қағар қалыңның төспет болан ұғкелен сөптен сабағалығылар. Сейлі кәлер сүжетке көрім. Бұйыл аммар үске мұз қарғыды тақсыр ату тағыз гектардағы 5 участагар үлі барар. Ол күрдік орай кесінафон тарытығар. Бүкіндерге үлі түміктеніне. Салғы малуада үс өстәғ онына қатшы қайыта денсіктерге үрелі еқтірі. Қарарды үлетін қазыдасылын предпринимател Фамин Береге әдет әлсан бол жамуд кәмегер бітерер. Уже қазқа бұл паламық опыт тапыт. Мен топтың нюанстарынен бірдің үже өйетін. Басты көгі арақан әті бастан, он табілден үже кепчен топтың. Главное, көджіма ұқпылын нады. Көджіма ұқпылатын біреме бітер, бірдің бұл берме үлептің қаяне біт. Бірді опция техника үз трактор үлілейдер. Бейбіт әту Аллах трактор, бейбіт топтың нүхір трактор біт. Бұйыл аммар үске қар қалың болан ұғы кәлер күтталлағы. Атам бұйыл қалға прогноз нәхәш өе қоқ. Ол күрдің қар біт қалыңа бейқа 100 рұттан 200 бірген арлы норматтан қалып. Бұс біт қалыңа амма гидропоға бар норматтан әме хүйбәттен тақар деметерінен қалып. Оның бүгін күнді яқы тұрғынан бағар ұлақам өкәлейін әптен сабағылынар. Маныға 90-ні айттан анал қамығыя нәйленені сәреттейге сөйіні сылғыны үрдік сердерге тағарыға анал өрәқтар етәрер. Құлын тұтарайға қорымныны ағығыға итеніні әксаллағы бұғы майғы қайысқатынан техникалар тұруқтарын көрділер.
Манатаханан угабарар алтан хилекке 201 местелях эвакуационный пуннар тарелектора. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебидниете Амма. Сандал саз болан хонон турдақпыдайы қаралдик тақсар мұтукчы тыллар кеме чуга ғыр. Сүйеліле ағастақ жоңы білігін үйі таз бала еме әбілденірер, бүгін күнгі сақа серегер сүйірбет түйер тұғыншаттан тақсы нерей түрі өте дейін тұғы қайсыпатын министер сіпетін үлі еттірі етінерелдір. Оны тіңнеті қайсы спасиелі қыстығы әредіқсі бол батақ, 6-14 тұғыншаттан тақсы сылғы әбей алыққа тұрар. Онтан қара сергектен еққа дері сүйіз бүйен 7 тұғыншы тонны от қалына. Күғалғалағы ұлыстарға 11 тұғыншы тонны оты тастылар. Бұл бұлаңтан ағуан ағыз бірғаны болар. Сақа жона айылғағы сердеяқтық сығаннаған бай-байнайға итағайар бұлчыл қаңнақтыр. Итенне күтті түрөбіт күжігі, елжек әлбіт едене тұргутан елін кәлін түсігерісі білуілдер. Білуілі ұғыр сорсыннақ бұлчыттар шиндекаға мұңындылар. Байылғы байнай күрегар сәтті қамаңдаға қайда күтті бұтын Александра Хабытчарова салғы кепсер. Қалын алтыған үте үгестері үйетітені бүкінге дейірі тиен келдіға. Ол күрдің артайға маңылақ абылаңар бұлт жекті ұмсылғаны ғарылар бұтсыр сұннақ бұлчуттар үрені бәғі мұстан алты түхімек ұстата күйілағы бұхардылар. Құру күтті боламын қаманда бұт құлығыра тұл қоқыс. Үре қоқыс. Кен тұғынарын үже білі ағыс, қаманда ағыс бұт, оның үже болыстар бәлемінер. Күрек күтті лақтары әтханы түнен үчігей бәлемнәк, мұндыр өйдөк болан күректі хейтің ағынлақтық барды. Ол күрдік ұрақ өрі сұңғар қағын нехелегін бұлчыттары әмек әлбеттер, ағыз кейлік қаманда тұру оран оқ күрдік оңысты бұттар. Этаптар бұдар ұтты сағы өтер, басты кеместі ұлыт, ойпан тәйтер үш болуыт, онда бұ эстафетаға басты ке болуыт. Амайты, ғырға пүтте көстер, күй баты күмайын нехәрі. Умла халат, где мы пора. Онтон өбетіңдер бұйыл 2 сырыларын байынай күрек арқытталар, састап арыйда уларый бұт болар, саны ғығы құмыюға ойбаналары тұгар, онтан да атын көріңдерге қамандалары күтта илін келін түхістілер. Олаттар, отай бәкке күтінділер, бұл бастығы төймәктерге ототтуыта болын, ойбаналары та болын, воздушканнан өтейі болын, бұл пороскопетті әм болын, онна те бастығы көңге әртті бұд бардығар. Табу көректегі сылын айы айдан егер бұл бігі ұлысынай көректегі егеттін бұл бігі екес күтті ағамып болар. Бұйылды күрекқа аң басты күтін кейін балы хабыра астары қаманды тұру оран әтқан өттінен үчігей бәлемнәқтерін көрдірділер. Онтын күрек түмігінен маңнайгі местені ұлықтық чинеке қамандата ұлла еккес қағыттар үхіз бөтіңнер болылар. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүрілуға. Түрдіс шеппер сағалынан аны олар күйақ сайына қайда қатары бұд ден толқұйдылар. Республикардынан бұ сайын түрден 2 тұғыншаттан тақсы өйеріне әтші лағырдарғы сылжырын бұланыр. Біліңгіте бір келім керескеға 6 үйістан тақсы сыңнялан лағыры кейден тұрар, намылу ғығыр қолбон 32 лағырғы оғылыры сыңнятарығын алар. Итінен сәрге үйеріне әтшілері үйліға сығырықтыра сәтті сәрге намығы әтшілері үйінер көліңіне қазда қайынсықанан сайын ұстата жарықтығыр онына сайынлары саналақтыр. Рукой холдарга налистанен кардах бит, некрахаста хоголар бутгар лагардар, бут агая болан калалдар бит. Эветер бастык идарга бисайн сагалан ута гутлдан баран икки жүсменелерге хух болан калдар бит. Инигнан бил гылгат инде болгам туурам бут. Хетте агыз тоғыз аста хоголар бутгар жүсменелер бутун элбетер кежулу халжа бут. Билден тура ротал лагардар терьерге Роспотребнадзор, Порнадзор, нэнгу ирде билдер битин туту хаммыт. Билеген жүлі хеттер битигер прививкалара налистара дембак простар турдулар лагардар бутын. Тоқпар ердебілгі бардығы репеттер күрдіккіна үлілі әғатый бұд.
Күйтүйлі ақсағы ұруйду сақа көрдірер еңдері кампания өскі құлой бұд Веснадан ВК сандал сасын ақсені ғытыр. Ақсия мұсыстары иван беліс күнігер бейі қанал бұтығыр бәсі бәйінің болуға бәйіс түгілін сақа серін лоқты оқтырғыр үті өтігін тос қойыр. Өріні бәліқтері ақсияға қақыттарға қозмаркет мағығын сүйірбе бұрыған чәпчетейлі ақ купонын атылығарғын ғырыр. Купону Тестерус.ком сайтын онына сақа көрдірер еңдері кампания жетін бастығы тәгер келін ұлыққа сөп. Горный Лугар Бердигастеха Сангауляга Кирбит Эльбакайн Скалах Спорт Кинигар Кюнгл Тустуга Республика Тага Турнир Болла. Терехен Севейский Союз Тиатен Сирин. РСФСР Урожай Вон Республика Чемпионат Рынка Илага Призера Константин Леонтьев Юбилей Дех Сеттон Беса Агарнанна. Сихили Келер Сюжет Кокорю. Курахтехига Республика Вон Агасулутан Бес Яханга Кюн Користюлер. Состав петтюрен курахтехи олус күстях. Ишанда идута, класта спормастандара, вон бе спормастара бар. Манукту нидер боллара олус нанлахтар. Бияха соревнуатны объем. Олар боллах бетте. Сбор нидер командалары. Курахтехи бит агаях пагае. Эшеда эльбах турнир бара боллар бар. Тега кытта турок бетте. Бир хамы интерехене капсыхылы Константин Леонтьев. Тустахыл дебет краяхныгар болан астылар. Петр Константинов. Браттылар. Алексей, Петр Капулоктар, онна олықтауқтар әрелері Мишей болу, тұстуылара бүкін күріқтегі Саме Крахыбай түгендерінден болдылар. Чемпион үрдік атынылар Алексей Капулов, Нюргун Александров, Дмитрий Аксионов, Виктор Расадин, онна Нюргун Серген, Үмірса сертификатынан нағарадыландылар. Бұл ханазалға маңды күріқтегі дұлары шөй болай. Оның әлбақта үйділдің нады. Онна ковидіна ұлтан бұл ограничен зрителіне. Оны ол бүттәні әлбақ жанына кәлін көріқтірі олай. Тұсту қамытын, сақа шерін сөрін тренердері Александр Конешников, Станислав Захарап, оны ғорны ұлығын, кен тұттулыра Герман, Александр Контоевтар, Осип Михайлап, Петр Сипсап кәтән көрділер. Муаниллар тұттуған бағын, атаққары кейлі хаты өделілер оны оланы, абыратына гетарды хаты ұлылар. Аны дегіне кеттін, атағана қаты шәнің тұсту әбәтетін. Это те хамбатты, где так, где ты не ранен, как я куда, когда кол ее ты хамбанем кинен. Он был, блин, то структура, он тут два тарабит. Бейтин кемигер атып быт. Николай Сахаров, Сахачина кэте бигал тыс быт. Тэгэнче тогой шалтон ага сыллаққа, Софияға чаттар, онны студионнар бүтін анды дүтаға, 90 фестивальдер гар, Себеске Союз Мердемет командатын составы гар. Кейсен, бронза медалі ылары сетіспет. Константин Васильевич юбилейдах 75 сағын тесті әбіттірі. Бір білет өгеннен болла. Михаил Манускай Михута, Мердегестах, Горнай. Манан тағарының түміктеуімен әтәңгі зылдың эфирге көрсі өққа дере.